Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Sino sobre el candelero, y alumbra a todos los que están en casa. Así alumbre vuestra luz delante de los hombres, para que vean vuestras buenas obras y glorifiquen a vuestro Padre que está en los cielos. Te pregunto, hermano, como escogido de Dios, hemos visto para qué somos escogidos, hemos hablado de una cantidad de temas importantísimos, y te pregunto, como escogido de Dios, ¿estás siendo luz? Le estoy preguntando a ustedes, no es retórica, en serio. ¿Estás siendo luz? Levanten la mano, ¿quiénes están siendo luz? Ahora la otra mano la levantan los que tienen áreas en su vida que a veces le impiden ser luz. ¿Verdad que todavía hay áreas que nos obstaculizan ser luz? Hay áreas, a lo mejor es la vecina, para otros es la suegra, para otros son las finanzas, para otros son las emociones, para otros es la lengua, no pueden controlar lo que dicen. Muchas áreas, pero te pregunto, ¿hay áreas en tu vida que sabes que tienes que ajustalas, ya no le des más vueltas? Si hay áreas en tu vida que sabes que debes legalizar, legalízalas. Si hay áreas en tu vida que sabes que estás haciendo lo que Dios no le agrada, cierra la puerta.